Wayina, yes, that's me, Botani emakhaya. Elichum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 
ke chaos bless oh no ukuthi madodana siqhala unyaka omthelo namhlanje plus siqhalile now is 2026 madodana ke kodwa ke ba apha madodana nje ama nobhuti wamadodana osaqhubuleka bantu ukuthi ngubhuti ubani kahle kahle bhuti kunjani mkhulu wami kuhle kunjani mfowethu andiyaphila bhuti wami bengicela manje usiqhubuleka bantu ukuthi wena bhuti ungubani usuka phi Unhlahla Songweva phenti bani lo mhlaba kutsona Okay bhuti wami ngicela manje usiqhubele kumuntu ongakwaziyo ukuthi wena uNhlanhla ubona lento bese umuntu waziwa ngantoni apha kutsolo okanye phenti bani endaweni yakho madoda usiqhubele nje xa sifuna ukwazi singakwazi ngantoni okanye waziwa ngantoni lo ndawo kutsolo ndaziwa nje ngomuntu weart xa ndithi art ke ndithina ngento zoba traditional dancers acting intontoni like ezowe nepoems ndiyalunga bunch but ngelo xeshana but kakhulu ndaziwa ngedrama just because ndikwi-group ekuthiwa yitsolo art and drama family apha kutsolo phaa sithanda uhostela i-events ethu phaa eholweni umzekelo nange-16 besinayo besivala unyaka nge-16 so phinde sibe nayo ngomatshi ngoku yabo so ndaziwa nje ngedrama ndaziwa nge-art wami artist Okay ndiyabulela kakhulu bhuti wami qha ndingatsibi imbuzo kodwa bhuti wami xa siya komnye umbuzo sibe nomnye umbuzo into ukuthi ne okay simsibili 2025 ngoku sesi-2026 nesando kuqhala ngoku ne okay ngicela umbuzo eyi-1 ungaxeki kakhulu and ungakhathazeki kakhulu izinto zikhona imfihlo sisuke nazo mose ku-2025 ne singene nazo ke ngo-2026 so ndifuna ukususa nje umthwalo emagxeni ne bengicela nje umbuzo eyi-1 fihlo mni oyenzileyo kwi-ex yakho okanye kumntu wakho ku-2025 nje obefuna uyazi nje awukhanga yiveni okanye abanye abantu ngayiva nje wena ebayichazanga nzulu ngayo nje imfihlonyana njengoba usithuphe ngayo imfihlo ndiyenze ku-ex yami ewe eka-2025 yo vethu yo kwi-ex yami ne but andisangixesha because i-ex yinto yokubana vethu kulaa mini kwapha uba ndiyibhedile laa birthday yayo naye ndalala nomnye umntu yo asikho lapha but ke mntu wakho okay singawubaleki ngalo mbuzo but ke apho sikhoyo madodana singene 2026 zambe sibe serious kancinci madodana ngobomi ne singene 2026 ne ukuthi ku-2025 mani yintoni ongathi iyabambeka wena oyenzileyo wathi le ibambekile ndiyenzile ku-2025 uyayibona ibambekile okanye liphupha elifezekileyo into encinci into enkulu but kuwe into eyenzekileyo kahle kahle wathi no ndiyenzile nto iphumelele say achievements kanje okay I think eyona nto ndiyenzileyo apha ku-2025 endiqondayo uba ndi-achieve grand ukuba ndibe enye artist eziqaphelekayo kutsolo ya ndi-artist eqaphelekayo kutsolo like eyona nto indenza ndikoma ndiyayithanda le nto because of kukhona ii-artist kutsolo sibaninzi kwi-artist kutsolo but kwezine zomculo but ke mna ndide-artist yedrama ndingasabe ndingene stage like ndicula ne but ndiye ndakwazi uba ndi-achieve loo way then ndaqapheleka as i-artist but not leya loko kuyaqaphela kutsolo loko kuduma artist semculo but ke ngowedrama but wabonakala xa utsolo ndiyabonakala ndiyabulela kakhulu okay mkhulu wami like siku-2026 simngenile 2026 ndicela kumsho umbuzo eyi-1 uno-2026 into ofuna iphumelele okanye yinto olofuna uqhubeka nayo uqhubeka nayo ayiphumba ufezekileyo ufuna uqhubeka nalo okanye yinto olofuna iphumelele ku-2026 yakho okanye funa yenzeka kulo-trade olufam ndiwenzayo this year qala monday lolo wena phupho lam ubana ndingase ndihambetse kahle unyaka uphelele akho ngxaki tata okay bhuti wami no bhuti wami nje ndiyabulela kakhulu ngemibuzo ondiphele yona I think imibuzo yanele leyo so ndiyabulela ixesha lakho bhuti ne abakufunayo ke ngibakufumana njani like ndiyafumaneka apha kwi-digital lapha kwi-platforms like Facebook kwi-socials no-WhatsApp Inhlahla Songweva inumber for WhatsApp ngu-073 322 ne 444 931 ndim ke lo Inhlahla Songweva apha entibani okay ndiyabulela bhuti ne okay